lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod iti pagayam akayat natyag pailinged iti nagan a Crescencia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakababain man ngem inturturod kon nga impatulod toy surat ko. Ammok ngamin apakaadawan iti adal tuy innak istoryaan apadas ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. Umayak man, Manong Oscar. Manong Oscar, adda ka di. Yahoo! Dumanon ka dito, yading ko. Adak dito kusina. Apa yan? Agan ano ka, Manong? Ay, maningarod tirik na kading ko. Pampanunutag tagitimula ka natangkin pagay. Dapela nalpas nga inabunuan. Ngam nagsakit ang matan. Napanan man nga minan ay adyan na laing nga asawa, Manong. Ay, dak manamoy tinay niya tao. Napanban nga tanakisugalan na. Day taket ti bagbagak pay laidikan ka, Manong. No apay ngamin anang asawa ka pay laeng. Oray kumamat no pinilim anaimbag ti inasawam iti may kadwa agundaway. Ay, anya ngay garod katadaditan. Talaga siguro akas tatibiyag kabagis. Ti kunamket di, iso ti pinilim agasat mo. Ha? Kasano adi ka marigatan nga agkayo, ket adumo ngamin ti pakpakanen. Agasem met tadwa nga anak na nga ingkamang nakenkangay. Sabali pa'y ti dua nga anak yo iti day di manang nena. Iso nga ita, agsakit ka. Malala, gusto da itan. Sabali man ang tinaturong ti saritaan ta. Agimbagak tumot lang ka di. Banog ko la siguro da ito, ading ko. Oh, adda kayo gaya man, Manong. Uwan ading ko. Nay, nakaminsamot ti kaladawan. Pasensya kayo na tani. Marigatan mo't ngamin ni Diyan sa magna. Amumat, dakkelan ti Diyan na. Ay, wanan niya. Dandani pa'y kit din nalipatak ang masikog kagayam abalasang Janice. Ha? Auntie? Nakasagana ka na, dagiti makan. Agay ayaban, dagiti nang isagana. Iso nga umay kayaw, tamangan tayaw. Ay, wala. Naimbaglangan nga agpaiso. Tada dagiti nang isagana iti pagsasangwan tayo ita. Saan akas ka dagiti daduma dita nga awan maitultulong da? Ha? Auntie Crescencia? Agaman niya ngay ngarod. Talaga kas tatibiyag. Di dala tultuladan dagiti anak ko. Ti panagadal da, ti pangpangruna da. Saan ati panagpasikog da. Mala, husto daytan, Crescencia. Intayo ki din ijay kusina, tanakadasaran ti makan ijay. Umay kayon, Oscar, Janice. Kanya man ang tisang sangita manak ko. Ay, awan tatang. Diyay ka di manan pa nagsasaon ni Antim a Crescencia ti pagsangsangitam. Tatang. Ay na, bayam ka din na Antim anak. Kasla di ka pa'y lang naruam kanwana. Talaga akas jayan ti ginatao na. Kan maysa, saan laang mo't asika ti pagpabainan na. Pudnaw matkit niya dagiti bagbaga na tatang. Inununak ti nagpasikog ngam ti panagadal ko. Ay, mala, gusto na itan. At daditaritan kunak manin. Saanin ang maisubli pa'y tinapalabas. Iso asapay lang ko ma. Tagbaling na adal kayong kadayta, anak ko. Hello, friend. Di mat aksap-sapul ka iti pagtrabahwam? One friend, apay, adda ka
Mom? Adda, friend. Agsapsapol ti busko iti talken na nga agbantay iti may sa pwesto na iti pasalubong. Patsyak ang magustuam. Nang runa kat medyo dakkel da nga agpasweldo. Oh, i-recommenda nak man nga rod, friend. Kayat ko da ita at trabaho. Sige, friend. Kasaritak ti busko. Tano arigladon ti amin. Awagan ka adagos. Sige, friend. Kat itapay laang. Agyaman akon. Sige. Kasaritak laang biit ti busko. Awagan kan tumanan inton madamdama. Bye! Agan anad kay ti lugar pa naman ako Di mo baybayan ti bagimijay. Wan tatang, uray da kayo. Di yu kumamat abuswan ti bagiyong agtrabaho. Tapno di kay tuman ang sakitan. Wen, danag mo na ya. Banlog ko lang siguro dayjay. Kita naimbagak adagos. Di kay madanagan. Taapaman nga agsweldo patuludan kay to adagos. Isopay mo't ama inayon iti gatang yu iti masapsapol dito'y balay. Ay na, di na ka di pa kadanagan anak ko. Sa nabalay, tadamot ni ating mo a Denver. Kabailan mi mo't tagsapol iti agpay kada kami anak ko. Urnongam kid iti sweldom, tapno addan to usaram inton agkasapulan ka. Di kay ka din agkad-kad tatang. Mabati iti poderyo ti anak ko. Iso nga obligasyon ko nga rod ti mangtad kada kayo. Anya trabaho di anak mo ijay syudad nga Manong. Sales lady kabagis. Oo, nga ta. Ha? Kita taamangan mat no agpagpabayad kit di ijayan. Amangan no inton madamdama kat masikog manen nga agawid. Na, nagalas mo't ti pagkit kita ami ti anak ko, Crescencia. Uray kas kasano, saan mo't akas ta di anak ko? Ay na, amom ayak kabagis. Ha? Kita dagiti daddo maabagbalasang dito'y lugar tayo. Idi na panday jay syudad. Gin-eemada, ngam idi agbayag kas jayon ti trabaho da. Sa balit anak ko kabagis, nasingpet ni Janice. Di na maramid tikas iti bagbagam. Oho, amom ayak ko nakmanen. Crescencia, No talaga nasingpet. Saan ko nagsikog abalasang? naawanan ti bagam. Mabalin mong ti pumanaw. Ay sos, bagbaga am di anak mo. Di ka agbalin akon sintidor, Manong Oscar. Ag-blowout ni Aiza inton graduation na. Ireserbaan naktuman iti dua baboy, Manang. Ay katuan aading kaw. Sige, taibagak to kadagiti boys ko ije pigiray. Agyaman hak, Manang. Itapay laeng kablaawan kan. Kamaudyanan na, agpaturpos kamutlaangan iti kolehiyo, Crescencia ading ko. Ay, siyempre, akabagis. Nasing po ngamin dagiti anak ko kunakmanen. Amo dati dumngeg iti sao. Iso asigurado ak makaadal danto amin. Ay kat mayat angarod no kasta. Itultuloy mo abagbagaan dagiti anak mo. Iti kasta agturpos da amin iti kolehiyo. Ay na, awan rumbo nga pagdanagam kadagiti anak ko kabagis. Ngamin, saan danto atumulad kin ni Janice akaanakan ta. Adata ka manan ako nakon, Crescencia. Di mo ka din dilawan di kaanakan ta. Kaasimot, saan lang arudan at tinakderante na kasikog kang kuana. Uyawang paylaang may. Kasano kat agmay-may salangarudan ni Manong Oscar amang isaksakan iti panagadal na tanatay mutanday di manang nena. Angam kasjay kit din tinaramid na. Nagpasikog kit din ti garamping at ababae. Mala, husto daytan, Crescencia. Ay napasensya amon ti panagsasaok manang. Ngampud no ngamin, saan ka de? Uray pa'y kabagis, saan anasaya at tikasta pa nagsasaom. Naganak tayo amin, di tay ammo ti mapasama kadagiti sumarsaro nung aldaw. Day ta kumati imulam iti panunot mo kabagis. Day tangamin ka takon di asawa ka iti ub-ubing ngamsi ka. Anya ngay, insukat da kamot laeng, pinanawan da kan, Manong Oscar. Nakakaasi kayo mo't. No apay mo't adi kay mo lalumong lungawan.
Naisaltag kayo mutan iti kinarigat ti panagbiag. Ha? Naganak abalasang ni Janice, ni Mut Denver, agkarkargador laeng ije palengke. Anya ngay mo't tinaganab ni Janice ang nagtrabaho ije syudad. Awan samot, saan samot ang makaurnong? Ay kat makaurnong tulat tamot akabagis. At dan tulat ta. Ay sus! Agmalmalas kayon sa mga agpaysumanong. Ay, kaasi kayo mat. Nakurang kad sa ngamin iti diskarte. Iso akas ta kabagis. Marigrigat akmat idikat. Agpapada tayo laeng idi iti kasasad iti biyag. Ngam insurok ngamin dagiti anak ko adumiskarte iti biyag. Iso akitam. Dakkelan ti maitultulong da kanya. Pinadakkel da ti balay mi. Ingatangan dakpayan iti lugan ko. Kun addan negosyo ijay ili. Agpautang ka man nga rod kabagis. Tapagpuunan mi man mo't ngagnegosyo. Ay, kwa, pasensya kan manong. Ngam awan maipautang ko, tanakabang ko amin a kwarta. Naimbag ta nagawid ka manang. At ay bagakin ka. Anya day ta, Denver ading ko. Di mo't planom taga abroad. Wen, ngam parikot ko nga ro ti aramata. Manang, kaya't kumit taga abroad. Ha? No interesado ka. At daan mo kamang tulong ka data. Mapitlaan, talaag ti papilan ang isuratan da kadag iti requirements. Dahito'y manang. Kitang. Fly now, pay later. Un manang. Dahita ti applyan ta. Tapno awan gastusan ta. Inton bigat mo't laang. Rugyan tam ti mangilakad iti papeles ta. Denver ading ko. Apay manang. Kaslada kayat mong ibaga ah. Apay no siyak pa'y ti umuna nga agabrod. Ituloy mo pa'y ti agada, lading ko. Ha? Di ka agda nagtainton adda akton ichay, kat makaurnong akon, si kanto mo titulungak nga agabrod kalpasan ti graduation mo. Sige manang. Nalakaaklaan mo't kat akasarsarita. No isutaan mo mapagsayaatan tayo. Di iso nga rot ti aramidon tama ng Janice. Diyos ko, amom dagiti kasapulan mi. Kat amok asaan da kami abaybayan. Iso nga agtalak kami kan kaapo. Kayat ko atulungan ti amak. Kayat ko amananam na kumamat tinanam ay apanagbiag. Kastamot ti anak kan ti kapsat ko. Iso ano pagayatam ti panagabrot ko. Ipaay mo kadidagiti kasapulak. Iti kasta kat matulungak ni tatang. Agraman ti kapsat ko. Kang runaan iti amin. Maipaayak iti napintas amasakbayan ti anak ko. Anya, umutang kayo ko na, manong. Uwan ko maano dapan nakabalin na kabagis. Apay ngamin aya, akon di abroad ti anak mo, no awan mo't aramatan na nga agabroad, kabagis. Apay kaskarina aya mo't ti agabroad. Kan maysa, kuna mo't a fly now, pay later ti ap-applyan na. O, aggastos kayo pay aya. At damot lang tapaggastusan na kabagis. Ay na saan amapidpidot ti kwarta kabagis. Pagrigrigatak ti kwarta, iso adiyo laklakaan ti basta umutang. Amok tumula ang adiyo kabaila na bayadan ti utagan nyo. Bayadak to ka di kabagis. Lading itak, ngam awan may pautang ko. Adda pangaramatak iti kwarta manong Oscar. Ipadasyo lang ang ti umutang iti sa bali. Mabalin mo't akin ni Manang Rowena. Wano saan kadagiti da dumapay akakabagyan tayo. Na, dakkel mo't unay ti ipapaaramid jo abalayo kabagis. Uray di basit lang kumangamin tinapatag malpaas. Kundi pa dakkel kayo mo't iti balayo. Enton kwan, mabitin mo lang ti budget yo. Ha? Ay kwa. Diyak manam mo ka na Janice yung Denver. Kunak nga uray basit lang. May mayat ka no, tidakdakkel. Ay na,
Agraraman kayo mat nga agpadakkel iti balay. Kitaan nyo dakkel nga agpaiso ti balay yo. Ngam amangan mat no awan kanon nyo. Ha? Apay, makanyo nga rod ti balay yo no awan isaang yon. Crescencia. Dakdakkel mo tantoy balay yo ngam jay balay me. Nakaraman kayo labasit. Ngimatumatan ti porwayo. Ha? Ha? Ay, una yun dahi takapsat ko. Awan apulos nagbaliwan na. Kastalat tate ugali na, manipod pa'y idi. Ay, nagboring matan ti kastoy abiyag. Sapay nagbara ti panawan. Tinasayat. Mapan ko man kit di sibugan dagiti masetas ko. Isilpok ti hos, sakto iswitch ti tanom. Apay ngay. Kilaat matan asim makiti ulok. Maditirik na ka. Madi talaga. Ito ka kumanpay. Apay ngay. Kasla maurawak. Tulong! Tulungan! Hello, auntie. Kumusta kayon? Ay, kastoy kanakan. Jak makagaraw anasayaat. Gapoy ti pan naka-stroke ko. Simangpat kag ayam an manipod abroad. O, auntie. Kasangsangpot ko lang di kalman. Agawid mo't ni manang dyan isinto no may alawas. Apag guston to intun kasangay tanak na. Umay kayon to ije balay. Tadamot basit sa gana, auntie. Ay na. Napintasan ti biyagyo kaanakan. Agraman ni manang mo Janice. Damag ko anakagatang kayo pa yan itilote yo ije kabagibang abarangay. Wenanti, naimbag man lang nga pagbisbisiyan mo't ni tatang kabayatan ti kaddana ditoy. Mangipatakder kami kanukin ni manang Janice iti uray basit lang nga negosyo, auntie. Naimbag kayo pa tanadungo kayo kin itatang iyo. Ngamdagi ti anak ko, pinanawan dakon. Napatpatag ti trabaho da ngam siyak nga inada. Didak man lang o may sarungkara na pulos. Tila ang tangtangdanan da akatulong ti kadkadwak dito ibalay. Kasta ka di, auntie? Wen kaanakan. Kinapudno na. Kayat ko kumaakasarita ni manang mo. Takayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan kwa na. Kasta matan kan ka Denver. Nauyong akidi kada kayo. Numapampanunot ko dagitangin araramid ko. Makunkonsensya ak. So asapay la kumata mapakawan da kaanakan. Lipatan yun day dyan, auntie. Nusyak lamay sa. Awan kanyak day dyan. Nabayagan ang linipat ko. Imala ka talaga iti amam. Nalaka kayo ang mamakawan. Uray inuy-uyaw ko iti amam. Tultulungan naklata. Pasaray iso ti umay mang sarsarong karkanyak. Kat iso ti mangmangtad iti kanak. Iso upay ti magas asikaso kanyak no kwa. Rumbang laang nga tulungan na kayo at akabsat na kayo kat nga rod, auntie. Di kay mapukawan iti namnama. Patse, kagimbag kayo, pay?
Huwan ka anakan, kat agyaman akmanan. Kurang mo pa'y kadi kabagis. Ipagamlaan ta iyalaan ka. Ado pa'y timakan. Nagbunggamot din ti kasangay ti apukom kabagis. Talaga na pintasan ti biyagyo nga agama. Naasing amin na po Diyos kabagis. Patsyak nga iso tinang tarabay kadag iti dua nga anak ko. Iso tinang iturong kadakwaday tinapinta sa gasat da. Manager mat gaya man ni Denver iti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Wan kabagis. Ay na, nagpintasan at talaga ti biyagyo manong. At dapayan lugan nyo. Nagpintasan ti biyagyo ita. Gapo kadag iti dua nga anak mo. Nakababain man. Ngam ala akon da iti agon daway. Tapno agkid daw iti pamakawan kan ka, Manong Oscar. Ha? Pakawanan na kadia. Gapo kadag iti agkakasakit apan nagsasaok iti kalabas. Ay na kabagis. Lipahati mong dayjay. Awan kanya akong dayjay. Nabayagan alinipat ko. Ay na, talaga nakasingsingpot ka, Manong Oscar. Sapay la ko mahataad ado upay a bendisyon ti sumangbay kan ka. Kan iti si bubukal a pamilyam. Katulitak manan ti agkid daw iti pamakawan, Manong Oscar. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengag. Ti surat ngayon tayo drama ita ket manipod ken ipagayam tayo a Juanita ti San Gabriel La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan nak kumalatan iti Juanita. Addaan asawa ken dua nga anak. Agpada kami meten a retirado iti asawak. Tinak istoryaan ita ket may papan kadagiti dua nga anak mi. Agpada damet a professional. Ngamjak man amo no apay amas kinay kayat da tinagikat iti trabaho da, takay kayat da kanon ti agnegosyo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Anya tayo lut-lutong bagay. Itay ka pa'y dita. Aglutluto akman iti pangrabyan tayo, lakay. Apay, at ka ti bisita. Bisita ta ko na Franco. Ne, sino a bisita tinakdakamatan mo, Juanita? Mawag dagiti anak mo. Agawid da kano ita. Kulaklakid din o sino a bisita ngay magbagam. Ay kat nasaya at mata no napanunot naman ti umay pumasyar dito'y balay bakay. Wala kay. Medyo nabayag matan ket, jay naudi ang nagawitan da. Husto ka lakay. No jak agbidot, dandanin do abulan tinapalabas, manipod idinaudi ang nagawid da. Mabit lang nga rod, tawagak ni Berto. Apay ni Berto, Franco. Ibaon ko amapan bang tiliw iti tilapia ijay fish pond, ta ituno tayo man. Ay wala, kasla kayat kumat nga agpaiso ti agsida iti tinuno lakay. Imay kami, tada kayat mi nga ibaga kada kayo, mama, papa. Anya day ta, Maxine?
May papanitian niya na itangay bagayo, Maxine, Clifford. Kwa, papa? Manong, sikan ti mangibaga. Kuha, papa. Mama, alain mi kumantitawid mi. Anya? Ah, Pudno tinangagyo, mama, papa. Adamat tan bukod mi a pamilya. Iso ano mabalin? Itadyo kumantitawin mi. Tada kami ti makaammo amang imanehar. Sapay la ko, ma. Tamaawatan da kami, mama. Papa, Ay, anya ngay timakunam lakay. Napauli magkamatditan. ay, kwa. Ay, kadno kasta ti kayat da. Di ta, bakit? Agyaman kami, papa. Sige, tasi kasuan tayo ti may papaniti da ita, anak ko. O na yan, si bibiyag tapay lang, ngam alalaan dakit din titawid da. Uwan nga, Rod. Nga mawan mo't kitititakas na bakit? Do siyak lamay sa. Ayos lang. Awan pa rin ko titidayta. Nang runang at pamilyado damatan nga agpaiso. Sa bagay matkit di ngam, ay, basta, kasladyak tamakumbinsi ti bagik may papan iti da itabanag. Ited takit din. Iti kasta, malpasan. Ada kundi ta, Franco. Angam kasanon ngay no ila ko dati daga atawidan da. Ay, kat makaamu damatan bakit? Ang amuray no kasta. Palagi pantalatay da. Tapno saan da nga agdarasudos amang ilako kadagiti tawidan da kadata. Ay, sayang ti daga no ila ko dalaang. Talaga sayang bakit? Agam kas na kunakon. Makaamudan no anya ti kayat da nga ramidan. Adamatan panunot na. Amudamatan tinasayaat kan saan. Franco, Ngamkit di. Bayabayan talatay da iti anyaman a desisyon da. wan lakay. Kasta ti aramidan da. Kat, anya nga ti planom ita, tanaalam mong titawid mo, lakay. ilakok ti daga atawid ko, bakit? Anya, angam sayang mat no ilakom dayjay. Sapay nagpintas ti lokasyon na. Sana masayang tamausar mo ti kwarta paglakwanta. Pangaramatam aya iti paglakwam, Clifford. Pagpuunan ka nga negosyo. Anya kumangay a negosyo tinapanunot mo. Agbayan sa laki tilugan. Kaya nagpautang nga kiti porsyentuhan. Anya, Awan ti agpapautang di tilugar tayo. Kanawan matlang ti agbabay and sell iti lugan. Isasyak ti agarami di ti shop ti lugan ditoy. Kan siyak matlang ti agpautang. Paporsyentuak iti dakkel dagiti pautang ko. ay kat padasam ano mayat lakay. Awan bakit? Kaya't ko ti agpaado iti kwarta. Masapo la makaornong taadagos bakit? Anya nga ta, no bagasan lang ang tirugyan ta negosyo, Maxine. Bagasan ko nam, Jeffrey? Uwan, bagasan kan grocery. Mangkita ta itinalaka supplier ti bagas. Ta iso ti ilako ta. Nayunan tamot laangan iti grocery. Ta isumot ti ayan ti inaldaw akasapulan ti tao. Sa bagay, adamat kit di puntom dita. Isu na lang, tama nga no bastit ma, ti maganan siya. Uray basit-basit, basta da. Laglagi pam, ati basit, numaurno, umado. Sige, tapanunutot pa'y anaimbag ti may papaniti ko nam grocery kan bagasan lakay. Katuna. Ningay mo't manong mo a Clifford. Pangusaran na ngay mo't iti naglakwan na iti daga at tawid na. Kuna namat nga agnegosyo matlaan, agpautang ka no, sanan to porsyentuan iti dakkel.
Kan agbay and sell sa iti lugan. Mangipatakder ka no iti shop na. Mayat ang arod no kasta. Mayat matlaang ti agpautang lakay. Adayo adakdakkel ti maganan siya. Uray agtugtugaw ka lang. Agtubtubo ti kwarta nga ipautang mo. Ay kat sabali pa'y at ti pautang business no bilang. Mayat matlaang ti grocery kan bagasan. No kayat mo, mapantanto kita ante pwesto nga ibagbagan ni Pare Dante. Napintas ka no kat ti lokasyon day di a pwesto. Sigurado nga adu ti mapaglakwan. Sige, mapantanto nga rod kitaan. Barang magustuak ti ibagbagam a pwesto lakay. Napintas mo at nagatang yu a pwesto ti bagasan, anak ko. Wen mama, kumpare ni Jeffrey tinang ibaga kada kami iti da ito'y a pwesto. Swerte kami nga rod, tada kami laang ti aglaklako iti bagas iti da ito'y abanda. Nagadu ti gumatang. Huwag nga ron. Puro mat gamin natangkan prutas dagiti kaabay yo. Wen mama, iso talaga swerte kami. Tada kami laang ti aglaklako iti bagas dito'y. Ay katsaysaya atin yo tapno mayat ti negosyo yo. Wen, iso adi dapat padasan ti mang kompetensya kanya. Taago nga ta. Anya, Wen mama, Jack ipalubos nga damang kompetensya kanya. ay na, saan anasaya at tikasta nga ibagbagam anak ko. Maditi agim imot, maditi man agim bubukod. Sana pagragsakan ti Diyos tikasta nga aramid anak ko. Ay basta, Jack kayat amaksayan ti customer ko. Umad-aduda pa ikit di ko maa. Iti kasta, makaurnungak adagos iti kwarta. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Manungay amin dahi ta, bakit? Eksakto mo't at 30,000 pesos lakay. Ayos. Jack pa'y nasingiramin nagiti pautang ko. At dapay singira kinton mikat. Clifford lakay. Dakkel samot unay ti porsyento ti ipapautang mo. Kaasimot dagiti umut-utang. Di mo man dadakalan ti diskarte kiyoli. Kakaisuna na pintas ti taray ti pagkukwartaan ta. Mabita makorno no kastilaang. Apay, di mo kaya't ayat ti bumaknang bakit? Asino ngay mati saan nga akin kayat iti dayta. Siyempre, amin tayo kayat tayo ti bumaknang. Napintas ti bumaknang lakay. Basta itinasaya at kumaawagas. Saan alinoloko? Bakit? Awan ti dakas nga raramida. Sa anak mat nga agtagtagaw? Nalinis mat ti pagtataudan ti pagkukwartaan ta. Saan ka di? Pananggundaway iti pada at tao ti kastangar aramidam, Clifford. Nagdakkel ti porsyento ng alalaam. Saan lang nga siya ti kastoy? Hagawaan ta kiti agornong kabayatan na napigsa tapay. Kantap no addan to aramaten dagiti anak ta. Into nagadaldan. Sigan ti mang barya, ta siya kung ti agikilo itigat-gatangan da abagas lakay. Sige, bakit? Ni, bakit? Sa bali abagas dayta. Ijay bangir ti pagkaudam. Anya ka kadi, aguli magkakadilatan. Bakit? Di ka natagari. Laukak to'y ginatang da abagas iti saan anaimas. Anya? Ang amangan numadlaw na. Saan? Nagreklamo da kuman idi pailaan. Awan mat ti nagreklamo. Ay, Maxine. Ala, asikaswam dagiti aggatang. Ay, bagas yun dita, madam, sir. Naluk ng tila ko mi abagas. Gumatang kayon. Bagas! Good morning, everyone. Adak manan. Umayak man na nagsingir. Yahoo!
Siyempre. No ada utang, rubeng lang nga bayadan. Nagyaman kayo kiti ah. Ta every other day ti pa nagsirko. Saan nga inaldaw? Awang pa'y lang binabado na tao, kapag pa ng tagsinsingiran. Ops. Di kayo ka din nagreklamo. Tay di mutan kayo, kasta unay nga alis tuyo. Iso ano kasano ti kinaalis tuyo nga mutang? Iso kumamat ti kinaalis tuyo nga agbayad. Oy, ang ti bayad po, Sir Clifford. Ah, kasta aggigitan kayo. Nasingpet akmat ka. Basta agtungpal kayo lagi, di ititulagan. Ngam no saan kayo nga agtungpal? Rumwarmat dagiti saraken pangil ko. Iso adi kay agkam kamali. Tamang hanod ti magustuhan ti aramidag. Talaga gaya mamadpadakalan niyo ti balayo, Clifford. Uwan papa, daitan ti bunga ti panagpapautang ko. Uwan, gam nagdakal ka no, ti porsyento ti papautang mo anak ko. Uwan, ang klunak tayo papa. Ngamawan mati makita ka dakas na. At least, nalinis di pagtatautan ti kwartami. Kaya may siya, adumatlat ti umutang nga oray dakkel ti porsyento na. Anak ko, di mo gundawayan ti padamataw. Sa nagaputan da kwartam, kat gundawayan matidan. Saan na nasaya ti kastangar arabidan. At daita kayo mananakunak papa. Kasta ka na yun ti pagbakayo. Aywan, ang mga no kaya tiyo tag merienda. Umunag tayo di tabalay, tamang isagana kiti naman nyo. Di mo kumayaw-awan ti saritaan, Clifford. Tilang met pagimbagan niyo ti pagpagamikin ni Mamayo. Iso pang nga asim, tadumngag ka kumamat, anak ko. Jeffrey! Oy, Jeffrey! Agreeing kan ah! Apay aya bakit? Anya nga apay aya, kat no aldawan. Bumangon kan dita ah. Ayat oras na ya. Alas 6 ay ti agsapa. Nasapa pa'y bakit? Makaturturog ak pa'y laeng. Amumat na puya tak idirabi eh. Tinasayaat. Umunakan ija pwesto, ta sumarunuak ton. Umuna asasawa mo't, Jeffrey. Ah, Bumangon ka kit diditan, tamapantapay makimisa. apay. Domingo ay ita bakit? Katuan! Ala, bumangon ka ditan. Tain tagar mo saran. Kalpasan na, agrubwat tan tumatan. Kat ni, jak kayat ti malada, widya simbaan. Sige, bakit? Sige, sumarunukan ija kusina, tamapan ko idesar, ti kananta. Da kayo latan di mapan makimisa, Maxine. At apay gayang papanak. Sa dino ti papanang Mapanak agsingir. mapankanto inton malpas tayo makimisa. Masaduta. Urayam lang ni manang mo ayoli. Tay suntulatan ti kadwayo amapan makimisa. Ang manong, nasaysayat mo't laang no pati si kakat makimisa. Iti kasta, mabawasan mo't dagiti basol mo. Ha? Isuntumit lang ay iso. Kan may sa awan mati-mati nga raramidag. Nagsingpet ak tupay. Saan anasayati aramidam apa nagpaporsyento iti dakkel kadagiti pautang mo manong. Pananggundaway dayta iti pada matao. Ha? Iso ngayon ka makimisa. Tauray siya. Aklunag mat nga agkuskusit ak edyo pwesto. Kandakkel ti patong ko kadagiti bagas ala ko mi. Agpapautang ak matlaeng kat parehas apaporsyentuan. Anya? Dayta tipod no manong. Ang amanyangay nga rod. Kaano kamin tupay abumaknang no sa anak nga agkusit. Un nga rod ah. Iso atap no mabawasan mat ti basol ta. Inta makibisa manong Clifford.
Kita am lakay, nagdakkel man ang ti koleksyon ta iti nagmalam. Oh, apay akas ta tilangam, Jeffrey. Saan ka kadi anaragsak, adakkel tinaglakwan ta? Mapadakkel ta metten ti balay ta. Akas iti balay da Manong Clifford. Wuna, ngamlukluk wamat dagiti customer mo bakat. Agasem man, tapati kiluan, katiyadjas mo. Saan lang Tumalda ka man, Jeffrey. Di ka nagsaubay na eh. Maxine, Sana bale, tadumagas tanto manan ija simbaan inton malam. agbutang ka kumamat iti Diyos bakat. Di mo kumamat paglulukwan ti simbaan. Sagrado a lugar dayjay. Saan a paglulukwan laeng? Kati sumat! Inaldaw nga agbasbaso lak. Iso atong galmalam, dumagas ta ijay simbaan. Tapno mapanak agkid daw iti pamakawan ti apo. Ay, Clifford. Hoy, Clifford. Nagpiksa ti urok mo. Clifford. Ha? Clifford? Clifford? Ay, Diyos ko! Karuma! Tulungan na kami! Tulong! Hello, Manang Yoli? Maxine, ni Manong mo. Intaray mi dito ospital. Anya, ni apay, naan ano ni Manong, Manang Yoli? Naatake ni Manong mo. Anya nga ospital ti ayan niyo, taumay kami adagos. Darasam patara iti lugan, Jeffrey. Iti kasta, makasangpat ta adagos iti ospital. Huwag bagat. Nagpuntog to mati sarsarunon ta. Ay, kat overtake ka mo na. Uwinin na. Atatra ka masabat na. Diyos ko, di mo ko mabaybayan dagiti anak mi. Ispalam ko maida iti mabalin apa kaisang maganda. Pangasim, Diyos ko. Di ka unay agladingin bagay. Abangan makapadakas ka na. Diyak kaya't nga dadakas sa mamasama ka. Panunutan mo't kumati sa luat mo. Rangko, kaasimat dagiti anak na. Nagsarunuda mo lakit din na ospital. Huwag nga rod. Agtalag tayo ti Diyos bagay. Patsak adi na baybayan na kiti tuwang anak ta. Bagay. Kumusta ka, Maxine, anak ko? Mama. Kasano kami payitan, Mama? Kasano kami payitan nga agin? Tanatay matan ni Jeffrey. Maxine, anak ko. Napukaw ko lang nga rodan ti may sasak. Napukaw ko pa'y ti asawak. Nagsakit, Mama. Nagsakit. Awanan ti Sir Tamay sa ako napilay, Mama. Awanan. Di kang sawi di kastanan ko. Di ka matanagan, tada kami lang dito ikin ni Papayo ang mga sikasukan ka. Mama, ni Manong Clifford, kumusta matan? Kaasi ti Diyos, nasaya at matan ti kasasaad na. Iso na lang ta saan unay ang makabalikas. Naapektaran nga minti pa nagsauna, gapu iti pan nakaatake na. Apay nga yakas to'y matan tinagtungpalan mi nga agkapsat, Mama. Apay! Agabrodak, Mama. Ha?
Ag-abroad ka kunam. Iyoli balasang ko. Wan, mama. Kat ano sa inyo, tawan mat sa bali apangital ka kadagit ni anak ko. No saan ada kayo? Masapol ngamin nga agtrabaho ak. Tapno adda pagbiyak ni. Ay, do iso ti amo mapagsayaatan nyo. Iso nga ro ti aramitam balasang ko. Wan, mama. Di kagdanag, tasaan mi abaybay ti asawam. Kastamot tan dagiti duwang anak yo. Agyaman nak, mama. Mala, mangankan maksinanak ko. Kalpasan na, inumom tumatan tin sagana kagatas mo. Subwak ni manong mo, tani, marigatan nga agaraw. Mala, nga katasubuan ka. Agsangit ka manin, maksinanak ko. Daytoy ka din tinuo sa mga agkamsa. Kapoy ti linuloko nga aramid mi iti kalabas. Dayta ti jak masungbatan, anak ko. Ngam di. Kidawak nga ipasnak yu ti kumararag. Kat dumawat kayo iti pamakawan iti Diyos. Clifford, anak ko. Salamat na ito. Karoon kumami nga ang kapsat. Gapo walang gurgot na may karagiti tao, mama. Hindi ka kadi agpanunot itinuan niya laditan, anak ko. Agpain ba ka kiti? Oray siyak, mama. Basol ko ti amin. Wen, basol ko. Kati paglalingit ako unay. Nahiraman pa iti asawa ka na tay. Di mo ko mapabasolan, ti ba Kim Maxine, anak ko? Disgrasya tinapasamak kada kayo kini Jeffrey. Iso nga awan nga rod ti akin basol iti dayjay. Nalabit nga aging galaangan iti ti biyag nga impabulod ti Diyos iti asawa. Mama. Ala, hustod ay na panagsangsangit mo, anak ko. Hagyaman kami kada kayo kan ni Papa, mama. Nakasingsingpat kayo kada kami. Kasta ti kinapatagyo kada kami kinni papayo, anak ko. Kat ikarimi nga aging gat napigsa kami pa'y. Saan kami to ama uma ang mga sikaso kada kayo, anak ko. Ita, Miss F, nagsubli iti puder mi dagiti dua nga anak mi. Kastamatan dagiti talo nga apo ko mi. Nagabrod matan ni Yuli, katkas iti inkarina saan met anagpalya amang ipauit iti agpaay kadagiti agaama. Paralisado ti makannawan asaka ken ima ni Clifford nga matlis a makagaraw met daytoyen nga agmaymaysa. Mabalinnan ti agpagnapagna. Ni Mat Maxine na sursurunan ti agsaklay ket at least a makatultulong met kadagiti kabailan na nga obraan ditoy balay. Daytoy man ti pakasaritaan ti biag ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Juanita. Ken ka pagayam, Juanita. Kunada ano nasaya at ti aramid mo, nasaya at tumet ti tungpal mo. Ngam no switik ka, madusa ka. Ngam anyangay nga rod, kat awan mat perpekto dito'y rabaw ti daga. Amin tayo kat agbidot kan makaaramid iti saan ama iparbang. Ngam no lakit di ta makaamiris tayo kat pagbabawyan tayo tinagbidotan tayo, ni Apo Diyos ti pagkaptan tayo, taiso ti mangitunda iti nalintag apagnaan tayo.
Alakastan pagayam Juanita, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a novi. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan a novi. Tubuak ti aritaw Nueva Vizcaya, nga mitiagdama kat adaak dito'y Singapore. Naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko may papan kan ayat. Amin abanag dito'y rabaw ti daga kat makunak nga ada purpos na. Mamati ak akabaalanda tayo nga ilisi ti Diyos kadagiti banbanag apakadaksan tayo. Kat sukatan na daytoy itinapinpintas pay ngam itikid daw tayo kenkwana. Talo atawan mimetten nga agayan ayat ka ni Rafi. Kat kas agnobyo kan agnobya, ado dagiti arapaap mi iti biag. Iso na laeng tadyak ammo akabayatan ti kinaadda ti relasyon mi, adamet gayam ilimlimad na kanyak. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Hello, Rafi. Sa dino ti ayan mo? Karurur ko lang iti trabaho. Umaya kundi da. Sige, orayan ka nga roden dito eh. Sige. Agan-anad ka iti panagmanehon. Wen. O sige, itipigan da ito eh. Urayan na kita umaya kon. Okay, babe. Bye. Ne, apa yan anak ko? Bigbigat ngam suyaab ka suyaab. Apay, nagpuyat ka manen aya idirabi anak ko. San mat kit tinanang? Nasapa akto pa'y anaturog. Jak man amo. No apay atunggal kastoy nga agsapa kat makaturturog. Agsasadutak nanang. Kasla kayat ko ti agid-id ang agmalmalam. Anya, ay sus, amangan mo no aginaw ka nanak ko. Ha? Kasta nga tangag paiso, nanang? Nasaysaya at matlaeng numapan ka iti doktor. Iti kasta, maamuam no anya da ita marikriknam. Nasaysaya at ti agsigurado, anak ko. Oh, apay akasta tilangam, Rafi. Kasla aburido ka mat. Itay pa'y adi ka makaid na. Apay, ada ka di parikot mo? Kwa. Awan, Lubi. Sigurado ka? Wen, awan ko naklangaro din. Ibagam ano anya day ta. Iti kasta, mapagsaritaan ta. Awan nga ron ko na, apay ay adagulit ka. Kasano, kasla ka na yun ka matamay kulkulan. Nakaad-adayo tinakay turungan ti matang mo. Adalabasit parikot ko yung opisina. Iso nga mga nagbali na kabisi kadag iti sumarsaron nung aldaw. Kasta ka di? Wen, Noan nga man day ta aparikot. Sapay kumata masulbar mo matlaang nga dagos. sabay ko mga ron. Iti kasta,
Saan nga'y supay ang mainayon kadagiti pampanunutan? Mala, maanta nga rudan. Kalpasan na, itulod na ko ni Jay Balay. Iti kasta, makaawid kan makainanakan tumagtan. Ni, cellphone mo samat ti agri-ring, Rafi. Sungbatam Ha? Ay, kwa. Mabit lang nga ron. Dasong batak tumawawag. Ha? Makadlawak sa Kanayon nga da umawag ka ni Rafi. Sakat umadayon no kasdya sungbatan na. Sino nga taayat ti kasarsarita na. Taapay ang masapol nga umadayupay. Baybay akman laangan. Amangan no isuntumanan ti saan miya pag kinaawatan. No kasta! Masikugan di anak tabak, ha? Win lakay, duabulan ka nun tiin inawan ti anak ta. Nagsaya atay no kasta ba? Ay, adanton aw-awirin ta. Naku damon lakay. Kahit amo ka din ni Rafe, di may papaniti da ikaw. Saan pa lakay? Sorpresaan to kano jay anak ta tinobyo na. Apay, awan pa'y nga ta plano da ayang agkalaysa. Awan kanupay mat nadakdakamat ni Rafi, may papaniti pa nagkalaysada. Bareng madagdag matan, numaamuan na amasikugan ti anak ta. Ay, wala. Nasaysaya at mutlaan, nagkalaysanan. Sakbay adumakkel ti tiyan ni Nove, bakit? Husto kalakay. Ay na, magagaran akong amadan iti apo ko, bakit? Uray siyak matalakay. Mabalin ka di nga agkita ta ita, Rafi. Ada nga bin napatag nga ibagakkan ka. Pasensya ka pa ilang, Nove. Ang medyak mabalin ti makisinara kita ken ka. Ado ti pakakumikumak liti opisina. Adaway manin seminar minton pigan. Kasta ka di? Wen, ang digag danak. Umawag akto, apaman amalpas ko dagiti isang sangbut ko apabeles. Ang damot lang kayat kung ibagaking ka, Nove. Okay. Orayak nga rin ti iyawag mo, Rafi. Wen, sige ha. Di pa kung dito eh. Adupet aramidag. Sige, bye. Kat dagsarita kayo ka din kan Rafi, may papaniti sikog mo anak ko. Saan pa'y nanang? Inton bigat kami pa'y lang agkita ki ni Rafi. Kasta ka di. Wan nanang. Ay kat nasaya at nga ron no kasta anak ko. Di mon ibaybayag. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo matan, ti may papaniti pa nagkalay sayo. Wan ka di nanang. Kasla na kayo pa'y kat din di excited. Ay, ay katuwa na anak ko. Nakarkaron ani tatang mo. Magagaran una yun ang maadaan iti apo ko. Kaya't na kanon ti agaw-awir. Anya? Iso adimon baybayagan ti panangibagam ken ni Rafi. Iti kasta, agkalaysa kayon iti kabiitan a panawan. Oray simple lang akasar. Tinapatag, agkalaysa kayon ken ni Rafi, anak ko. Kasano, Rafi? Anya ti plano? Kwa, Joan. Umadanin ti aldaw ti kasarta. Angam aging ka ita? Kat di mo pailang imbagakin ni Novi ti may papankadata? Joan. Awan samat plano maamang ibagakan ko na. Saan man nga iti kasta, Joan? Kayat mo kadi? Tasyakon amis mo ti mapan iti ayanda. Tasyakon ti mangibagakan ko na. Saan? Siya kung timang ibaga. Kasla di mo mat ngamin maiturad nga ibagakin ni Novi. Ibagam lang Saan ka matkat apilitan? Wanan. Ibagak nga rudan. Agsarak kami itong bigat kininovi. Agsarak kayo kunam. Ang amangan no di mon tumanan maiturad nga ibagakan ko na inton agkita kayo. Agpudno ka man kanyak, Rafi. Ay ayatampay lang ka din ni Novi, ha? At ita ka man na nakunak, Johan. Mabaling ka di.
Saan ta na pagsaritaan day ta abanag? Masikog ka ko ng nove. Wen, Rafi. Ang Oh, apay kasta tila nga manakaam mo. Kasla saan ka matamaragsakan. Masikuga kun kunak. Kat no mabalin, kidawag nga agkalay sa takuman, sakbay adumakal ti tiyan ko. nove. Oh, apa yan? Ada ka di parikot, Rafi? Pasensya ka na. Sorry ang saan ta mabalintag kalaysa. Anya? Ang apay, Rafi? Ngamin, masikugmatan ni Johan. Kat natulagin ti kalaysa mi. Isuti ko na ngay bagak itaking ka. Anya? Kasano na pasamak ti kasta, Rafi? Kasano? Pasensya ka na. Nabayagan ng agam-amu kami kini Johan. Agam-amu kami. Idi saan tapayan agam-amu. Kitunggal adad dita pagkinaawatan. Iso ti pagtartarayak. Iso ti pangibagbagaak karagiti amin na parikot ko. Iso ti kanayo nakaduwak ama pa nagpalpaliwa. Kantyak ilibak. Nga adda mapaspasamak kada kami. Anya? Sorry, Novi. Tinamod na. Diya ko na mo taramidag. Nagruna ita. Tako na masikog kamatan. Ayop! Novi. Awanan kay tibain. Manang lilipot. Diyak yung gagarate amin, Novi. Sorry. Di ka ginanag. Mag-arami na kiti pamuspusan. Iti kasta. Sanay! Tirumbang aramidam itakat pumanaw. Novi. Pumanaw ka iti sangwanak. Kat di ka nagpakpakita pa'y. Kabalak apadakalan ti anak ko nga ore ag may saak. Novi. Pumanaw kan kunak mat. Panaw! Ala, husto na nanak ko. Di mo kumaunay taglatingit. Nagsakit, nanang. Nagsakit. Awan umas ingit kinasakit na. Kasla matudog ti puso kiti daytoy anaamuak. Novi. Aging gahita. Kasla jak pailang mamati ti kastoy anagtungpalan ti ayan ayat mi. Ti amok. Ison ti lalaki amang itungpal kanya kiti altar. Ngamsaan matgayam. Huston day ta pa nagsangsangit mo. Di mo rebeng asangitan ti kasya a klase ti lalaki, anak ko. Patya ka makasarak kan tumatlaang iti lalaki ana sa isayaan. Ngam iti day chay arafi. Patibkaram ti pakinakam mo, anak ko. Sana bali, tada kami matkin ni tatang mo. Tulungan da ka ang mga iwan, kan mang padakkel iti agbalinto nga anak mo. Baba. Ay la! Nakalukluk mag. Tapo ko tabakay. Makaparayaw ngaw rin. Wala ron lakay. Kaing-ingas unay ti anak ta. Iso ti karup-rupa na. Wala ron bakit? Ay! Kastoy mo lang ni Nove. Hindi maladaga pa. Pagkal, daras do bakal. Achu! Awli ko ni baby, nanang. Tatang, iyag yung painaang tadigusag pa'y. Ay na, saan na nakaw? Ha? Ay, di kayo ko saway. Gakameng gininanang mo, timang panigos, kini bebe. Gusto ni tatang mo, anak ko. Mangbiro kalatan iti sabaling arabidom tita. Bayam tada kamin timang padigos kini Asher. O sige, da kayo nga rod ti makaam mo, nanang, tatang.
Sa dino ti ayan ni Asher, nanang? Addakin ni tatang mo, madama nga isalsala na. Agriring amin itay kat, amangan numakaturturog. May ruaman ang maisalsala, nanang. Inton kuan, birukan na ti panangisalsala yo. Ang mga nudinan tumatan kaya ti may diso. Ay, kat ugali na talaga akas ta ti ubing anak ko. Nanang, Apay ka din, Nove. agyaman na ka. Jack marik na ti bannog ko. Gaputada kayo kanitatang akatulungak ang mga awir ka ni Asher. Ay na, no need to mention ako nada iti English, anak ko. Asino kumangay tagtitinulong no saan ada tayo maalang. Aywan gayam. Planok ti agabroad, nanang. Anya, ang Nove, adamot na talgad at trabahom dito'y. Apay ang masapol nga agabrod ka pa ilang anak ko. Basit ti sweldok ditoy. No ikumpara ti sweldo iti abroad, nanang. Saan pa'y matkiti nga ita? Ang mga no inton agtawanan iti talo, 1 o 5 ti anak ko sa agabrod. Iti kasta, may paayak mat iti napintas ang masakbayan ti kakayso na nga anak ko. Ay katadakan ka nga ruda, anak ko. Sa bagay, husto ka. Ad-adda ang maikam iti nasaya at akasasad iti biyag ti anak mo, no agabrod ka. Iso na laeng, tasaan mo meten ang maiwanan ti anak mo. Iso nga rod ako nak, nga uray inton medyo dakkelton, sakto panawan. At least, di naktumat siguro malipatan, nanang. Wan matkit di Iso akabayatan at ikapay nag-abroad. Ipapas mo ti aldaw ti panagdanayo, anak ko. Ni Rafi mati umaw-awat. Kay pasanti inaramid na kanya. Adapay lang ang tured na nga umawag. Anya pa'y lang at ibagana. Sumbatak man lang. Tadi naman ko na. Hello? Hello, Novi? Sino ka? Ni Joan Daytoy, ti asawa ni Rafi. Nakipagpakaasi kanyak ni Rafi nga awagan ka dito'y cellphone na. Takayat nakakano makasarita. Masakit ni Rafi. Kat adda ita dito ospital. Kid-kid dawan na ti panagkita yun. Anya? Agyamanak, Novi. Agyamanak. Gaputa pinatgamtikid daw ko. Rafi. Iniinotin. Ti panagkapsat ko. Gapu iti sakit akimpat kanya. Diyak mo, nag-ingat ka anak pa'y dito yung piyag. Ang sakbay ang mauyos ti angas mo. Kaya't kumanendag daw iti pamakawan. Kan ka. Kang runahan iti amin. Kaya't ko kumamakita ti anak ta, Novi. Rafi. Amo, ang gaging kaita. Kat nasakit pa'y lang keng katinaramid ko. Nalapit, anay tuyod titusa. Gapu iti panang loko. Kat panang ilimod ko kan kahit may mapaling ka na kami ni Joan. Nagambanyangay ka ron. Talaga siguro nga isutigasat ko. Kasapay ko ba na mapakawan na Novi? Nabayagan ang napakawan ka, Rafi. Inayat kan in patag ka iti kastaunay. Iso nga intad ko ti wayawayam. Nabayag mo tan anak mo po, anak. Awan ti sabali ang napatag kanyak ita. No di ti anak ko. Jakman may tadkan ko na ti kumpleto a pamilya. Ngam at least, saan kami mat nga kurkurang kan ko na?
Nang runa datatang kanana. Ipapaay dati nalablabas pa hingam ti pamatag ti maysa nga inakan ama kan ni Asher. Magyaman ka, Novi. Kat ulit ang manan, ti akitsaw, iti pamakawan. Kintawag, at di mo kumamat ipaidam, ti anak ta. Di ka agdanag. Awan panggap ko amang ipaidam iti anak ta. Iyam amo ka, kas amana. Kan maysa, awanan ti sakit tinakam amarikrik nakparakan ka. Manipod idi nagkalay sa kayo ka ni Joan. Namimpinsan kumatan alin ni ipat ti may papan ka data. Nalabit aday ito'y tigasat ta. Kat intad ti Diyos tiyubing. Kas panglaglagi pakkan ka. Panagkunak. Adamat siguro na pintas a plano na para kan ka. Kan para kada kami nga agina. Ita Miss F, aggraduaran iti junior high ti anak ko. Kaasi ti apo din makalmet anasingpet kan natulnog nga ubing ni Asher. Nga oray sa anda anagden na iti amana. Ni Matrafi, madama payla ang alumablaban iti sakit na iti kidney. Kat pasaray apan matbisitaan ti anak mi ti amana. Napigsapay mat dagiti naganak kanyak nga isumat ti kadwa ti anak ko ita dita Pilipinas. Iti agdamak at adak mat dito Singapore ang makitagtagad para iti masakbayan ti anak ko. Diyak mo no anya mat ti agur-uray agasat kanyak itinagan ni ayat. Ngam ita, kayat ko paylaang ay pamaysa ti anak ko. Gapo ta iso tinang kompleto iti biyag ko. Nang runa idi pinanawan ken inyaw awanak ti lalaki anang italkak iti amin ko. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Novi. Ken ka pagayam, Novi. Nalabit asaan ada kayo kani Rafi ti para iti tunggal maysa. Nagasat ka, gaputan na addaan ka iti anak anasingpet ken natulnog. Nagasat met ni Rafi, tauray no kasjay ket naamam mo nalatta ti anak naken ka. Angam anyangay nga rod, talaga siguro agasat na met ti maaddaan iti kasjay a sakit. Nasayaat met tanapakawan mo adagos ni Rafi. Ngamin, naragragsak met lang ti agbiag no awan imimpenam a sakit iti barukong mo. Agan-anad ka nga rod dita pagilyan nga ayan mo ita pagayam ko. Kat pagyamanak unay, tiing ka panangibingla iti kapadasam kan ayat. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.